sangre! Tinapalabas. Napan da Don Esteban ken ti katalek na ani Benito iti purok dagiti mannalon. Idi saan ang mauray ti don ti panangitulod da iti abang da kadagiti taltalunan da iti Hacienda Gabriel. Nakapungtot ni Don Esteban idi nagkalintigan dagiti mannalon iti panangkistay da iti 10% ti sigod nga abang da. Di na intulok ti kayat dagiti mannalon a masurot. Kabayatan na nagsakay ni Lolita iti maysa a kabalyo ket di na napuutan ti panangyadayo daytoy kenkwana. Nasalaw da Don Esteban ken Benito ket nakapungtot manen ti don. Karabyan na insagana ni Lolita ti bagina para iti asawa na. Ngem anyan apan nakakelaat na idi simrek ni Don Esteban gabuta imbes alailwen na daytoy. Pinarwar na kitdi iti kwarto da. Ket ita adtoyen tituloy ti kabarbaro a drama tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Dak kaya ti makibiyang kada kayo, Senyorita Lolita. Damagam tulangan kini Senyor ti gapuna no apay akagurguran na ka? Saan? Sikan ti pagdamagat. Pag-inunamat nga amom. Anya ti makagapo mang Benito. Dispensarem, Senyorita. Awan ti may bagakan ka. Ala, ingkakit maturugay. Mapankan iti kwartoyo kini Senyor. Intrang ka na ti ridaw. Pinarwarnak nga rodan. Hindi nag-ay-ayatin ti asawak ng Benito. Masyanak iti daytoy a babae. Di rumbeng nga agibagaak iti orayan niya. May papan iti problema da nga agasawa. Napatag ti panagserbik dito'y Hacienda Gabriel. Isu arumbeng na laeng asalwadak ti dayaw ko kini Senyor. Apayakit kita anak matlatan. Ibagam ko matiam mo magapuna. No apayagas ti trato ni Senyor mo kanya. Pangaasim. Imbaga kon, Senyorita. Awan ti maibagakan ka. Isu nga agsublikan iti kwartoyo kini Senyor Esteban. Nalamag ti rabi. Ngam, agaano sak dito'y sofa. Diyak kaya't ti mapan madurog kadagiti sa bali a kwarto dito'y Filia. Nasaysaya at no makita ni Esteban ti kastoy akasasaad ko. Gapo iti panang parwar na kanyak iti kwarto mi. Diyos ko, apay nga minakastoy ti trato na kanyak. Di nagkadi ay ayaten ti asawak. Ngam no di nag-ay ayaten. Apay ngayon kanay sanag. Anya ti basal ko iti asawak. Narnekan ti turog ni Siak. Awan ngamin. Dito'y sala tinagturogan ni Lolita. Awan duman ni Iso'y tinagkulob na aso tawan ulas na. Ringag ti jantay na babae. Lolita! Lolita! Dispensa. Saan na ka nakariing adagos? Jantay ka na, mujer! Hapay na dito'y sofa tinagturogan ni Siga?
nalipatan na kadi a pinarwar na kiti kwarto mi. Apay na saan namapan ni Sika iti kestrom? Ijay ko mati nagturugan ni Sika. Mi esposo, apay akas to'y matantira rumidam kanyag. Anyat ipasol ko. Tungka! Saan nadamagan ni Sika ti kasta? Tamo ni Sika ti gapula. Awan amok apagkurkurangat. Wano pagbasbasulak. Tapno dosaan nagkakastoy. Estupida! Apay atratuan nagakas latagabo. Kunat na napatagak kan Esteban. Apay ang ginabilak manan. Manuka din nadaras na imbaga ni Siak, lasaan na kayat ni Siak ti mabirberlasan. Talaga na bubo ni Sika, Lolita. Saan na makauawat ni Sika? Oh, ala, ayusan ni Sika ti kumida. Preparar mi komida. Wen, sige. Mapana ko ni Jay kusina. Isa ka na ko, di ka na. Kasyam-syampum manen, istalyon. Apag isunod na papananyo kini Senyor Ita. Nagwapo ka manen, nasakayan ti amo. Na, daytoy mati pa kaay-aywak iti daytoy akabalyo. Takaslama ka awat iti sao. Dito. Isagana ni Sika ni Stalyon. Arigladon, Senyor. Kabangbangluan na, ta pinagsampok manan iti naggapoy jay Espanya asampu na. Muy bien. Amang ano kayat mo pa'y pugsitak iti bangbanglaw, Senyor. Saanen, Benito? Wilgayam, naitulod amin iti kamarin ti kadagupan ti abang dagiti labradores. Wen, Senyor, ado ti agreklamo, agbisinda ka nun. Ha! Awan pagibiyangan ni Siak no di dayagawa nagtrabaho. Ado di ti mabalinda na sumrekan tapno adda pagbiag ni Suda. Panagtalon ka no lang ti amuda at trabaho, Senyor. Porke? Asino taking basol, Benito? Siak ka din? Ay, saan Senyor? Mutwagayam. Oray matay ni Suda ti bisin. Awan pakasiguran ni Siak, Benito. Oh! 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 Nakadanon tan dito'y pueblo, Stalyon. Yamsaan ka na iserek iti merkado. Ibaod ka dita po onte akasya. At dalaeng gatangan ni Siak iti suki ni Siak naglaklako iti gurra. Ipadawat ton ni Siak deto'y daan na gurra. Ni Benito ti pangirigaluan ni Siak. Daan una yan, di payabiyab ni Iso, tadi mat makagatang iti kasukat na. Senyor Esteban? Oh, itita. Anya ti gagaram dito eh. Aday pagpagatang ti amok ang mailako iti bambantayak apag tagilakwan iti ayan ti taberna, senyor. May ibus nga minen dagiti pundumi at tagilako. Muno ti amom. Ala, madimatikas na nga ibagam iti amok, senyor. Nasirib ti amok, nalaing a negosyante. Apay na dito ipay merkado di pueblo, ti pagsakadaan ni Iso iti tagilako. Dakdakel ti maganar ni Iso no mapanagangka ti jay kabisera. Basit lang mati pagatang na dito'y, senyor.
Ado, tigatangan ni Sika, idita? Basit lang, senyor. Awan ni Benito na kaduan ni siya, idita. Mabisin ni siya. Iso na kayat ni siya, timangan dita di klas sinapanganan. Ha? Umay ni Sika, idita. Sika ti kaduan ni siya na mangan dita restaurant. Ha? Ala, senyor. Vamos, idita. Ni, mapahin. Idita. Uwan, senyor. Anya pailat orayot nga. Ilibre na kumat nga ta. Pakaidayawak launay, ti makilang lang kini Senyor Esteban. Idita, manot edad ni Sikan. Han? Senyor, bakit ako nabalasang? Saan ka pa'y namakuna na bakit? Irmusa ni Sika. Manuntidad ni Sika? Nasuro ka na 30 anyos ko, senyor. Oh, saan namadlaw? Irmusa ni Sika. Ala ni senyor. Awan ka di, ti agdat-daton kini Sika. Uno, ada ka din nubyo ni Sika. Ala, awan pa'y nobyok, senyor. Diyak pa'y napadasan. Kasta? Kaya nagsakit di ababain da ito yabak na. Kuma, no diyak amo nga at asawa na. Hala, ibusentan dagito'y nakadasar na taraon. Lipatan na ni Sika dagiti dinamdamag ni siya. Kaya't la ni siya na maam-am mo na naimbag ni Sika. Agyamanak dito yung libre at taraon, senyor. Kastalaeng ni siyak, no korsonada ni siyak, ti mga nawan kakuyong ni siyak. No asino ti mabalin ni siyak na wisen, swerte, tamangan iti libre. Un nga rod, senyor. Talagaan na swerte ak itangal daw. Nakapanganak iti naimas. Libre, pay. Sana mariro ni siyak. Mi amigo Esteban te katuan idita mangan idita a restaurant. Anya ti parangarang ti panaglang-lang na namangmangan. Nakitak ti kinasingit ta nga agsarsarita. Anya ti kayat na iparang na yay. Pagin ni siya, nakita kami kani amigo Esteban. At narito sirok ti akasya ni Stalyon na kabalyo ni Iso. May dalaki di kabalyo na tinagsakayan ni Iso na nagpapueblo. Amigo Alfonso! Amigo! Saan ka na nakita kita, Berna? Sika kumati kadwa ni siyak na nagkumida. Kasta ka di? Mabising siya, amigo. Ngam nakita ni siyak ni Sika nakadwam ni Idita. Sa balin na panganan tinapanag, amigo. Anya? Apay na di may ni Sika itayan mi kini Idita, amigo. Tapno saan maistorbo ni siyak ni da kayo? Amigo, sa balit ipampalunutan ni Sika. Apay, amigo. Nagriro ka din ni siyak, iti pagarop. Malisyoso ni Sika. Awan da ita, amigo. Kaya't laeng ni siyak na adakadwa ni siyak na bangan. Dayjay laeng, amigo. Adagi ni Sika, no sa balit ipagaropan ni Sika. Sa dino ti kayat mo napapananta, amigo. Sarakan ta dagiti amigo tayo kabisera.
Muy bien. Husto ni si ka, amigo. Nabayagan day di pa nagsasarak tayo iti tabel na ije kabisera. Vamos, amigo. Oops. Agkarera ta na agpakabisera, amigo Alfonso. Arreglado, amigo. Hey! Hey! Ya! Vamos, amigo! Kamatin ni ka kayo na kami ginsalyon! Kalaymanan ti panagpataray ni amigo Esteban. Ya! Ya! Kamatin ka ni amigo Esteban. Ya! Manang Pedrita, agyaman at tagdaka. Kas asawa ni Benito, katalagyo dito'y Villa. Rumbang laang nga umayak lata. Tapno tulong kadagiti trabaho na. Wen, umay ka na yun. Tapno adda makasarsaritak. Apay no, agpasyar kamot ngamin. Saan na mabalin? Apay kit din. Kat ado ti kwartayo. Istrikto unay ni Esteban. Nauyong kanyak no adadyak tong palen abilin na. Kaya't mo asawan, di na kaya't nagpasyar ka? Siloso ti asawak. Iso akasayaatan no agtali na edaklatan dito'y Villa. Ay, awan nga rod ano kasta? Ngam, naragsakak. Uray siloso ni Esteban. Ay ayatak namin. Sabali ka talaga, senyorita Lolita. Umay ka. Kaduan na ngagmerienda. Napsugak pa'y, si kalatan ti agmerienda. Saan na mabalin adi ka agmerienda, Manang Pedrita? Ayabang kit din ni Mang Benito, takadwatang agmerienda. Makumikom ijelikot. Di, ibagam nga isardang napailaang ti araramidan na. Oras ang ti panagmerienda. Sige man laangan. Ayabak nga rod ni Benito. Mariknak. Masyan kanyak ni Manang Pedrita. Ngam, adda pang mabalaw na. Di na ngamin maawatan ti Riknak. Agano saklat ta itisidong ni Esteban. Patsak nga agbaliw ito inton addan anak mi. Awan asin ni Don Esteban, bakit? Kasanutan lakay. Kumaano bak nang matjay anak tagantay jay syudad. Nasakitin akem ko iti amo tayo. Ta sino ba't di agsakit tinakam na? Nalpasyo lang arudan nga inlasing ti umno abi ngay tayo ang nagtalaw. Yang pinilit na paila nga inala amay. Nulabsen ti agsarita. Sa nga kamot lang nga irek timbati na abi ngay tayo. Kasi tayo nga agbabanog iti dagana. Saan ang mabalinti kastoy? Na mga nudakas ti mapagtangmaw. Pagkalmaang tariknam. Inakasaw dagiti padak alalaki dito'y puraw. Mangbukil kami iti union. Anya? Aging ga iti awan ti agtured alumaban iti dayjay adon Esteban. Aramidin nantulat tati kay kayat na apan ang ulpit ka datayaw. Panawan ka pa dito'y balay tabakad. Ay, kalaw di kang dardarasudaws. Agpanunot ka nga umuna. Anya ti makunayaw kakadwa. Umanamong kayaw iti bagat. Delikado ti magpanunuto, mamo. Ang mga delikado tayo tinito. Mabuting kayaw. Adadalangan ba na nakakasit na pamilya tayo nung makaunot ni Don Esteban? Papanahon na tayo dito Hacienda Gabriel. Lukas ka. Mabuting kayaw. Anya nga rod ka namidan yaw.
Urayan nyo lang ngayon, amatay kayo sumabulagat. Awan galaw yo amang sapulit pata sa laban. Apay nga awan nagtagay. Talagang awan ti umayo rin imbagat. Delikado nga ba? Narigat ti kasjay. Mala! Adda kayaw! Agtignayak asisya! Sumitngelten ngem awan pay ni Senyor Esteban. Napanan na nga ta. Mang Benito? Mang Benito? Apay, senyorita? Ada lagit di tao iti ayan dagiti kamarin. Ada nagsilaw alente ejay, ngam apagbiit laeng. Ingka kitaan, amangan na dagtakaw. Asino ti tao anadlaw ni Lolita, iti ayan dagiti kamarin. Gagayem, ti yuliwayan na dinggen, ti tuloy, ti drama tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre!